Nyob zoo tag nrho rau nej cov niam txiv phooj ywg cov mloog txhua tus nyob rau li txhua lub teb chaws. Zoo siab tos txais nej sawv daws los koom xov xwm nrog rau kuv Koj Muas txuas ntxiv rau hnub no thiab yog hnub tim 28 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020. Cia siab tias nej tsoom mloog sawv daws yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo thiab tsoom mloog mas thiab tshua txhua tus. Es los rau yav sij hawm ib nyuag pliag tom ntej no kuv coj peb los tham paub txog rau ntawm qhov xov xwm nrov nrov tam sim no uas yog txog rau ntawm tus nom tuav tswj teb chaws Kaus Lim qaum teb hais tias tau muaj kev ploj kev tuag, tau muaj kev mob nkeeg uas yog tau hnov xov xwm tawm tuaj nrov ua ntau zus tau muaj ob peb hnub no ua rau neeg ntiaj teb rov qab los mus ntsia lossis taug qab ntawm qhov xov xwm no yam uas yog hais tias tsis yog tsawg kiag li. Uas yog peb cia li los muab qhov uas xov xwm ntawm tus kab mob sib kis ntawd tso tseg es cia li los taug qab ntawm tus uas xov xwm txog rau ntawm Kim Jong Un los yog tus nom tuav tswj teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawd ua ntau zus li. Mas cov xov xwm tau tshwm sim ntau tsav ntau yam lossis tawm tuaj ntau qhov kawg nkaus txog rau qhov xov xwm tam sim no ntawm uas Kim Jong Un hais tias tau muaj kev ploj kev tuag, tau muaj kev mob kev nkeeg. Mas tej xov xwm ntawd los kuj puav leej hais tias tsis muaj qhov tseeb los yog kuj tsis muaj qhov cuav, rau qhov tias tsis muaj leej twg paub txog hlo li, tsuas yog tias xav es cia li muab hais tawm tuaj ua ntau zus xwb. Mas yog ntawm no kuv yuav coj los peb los tham txuas ntxiv hais tias yog li cas rau li cas tiag tiag. Mas cov kuv muab tham hnub no kuj tsis yog hais tias yuav tseeb 100% lossis yog kuj tsis tau muaj ib qho tias yuav yog nab xwb thwm lossis txaus ntseeg npaum li cas thiab, tab sis kuv saib raws ntawm cov xov xwm uas yog tshais Thaib Nplog tej xov xwm ntau tsav ntau yam uas yog muab coj los mus xav hais tias qhov twg yog qhov yuav ntxim yuav yog es muab tham tuaj rau peb sawv daws paub ua ke rau hnub no. Ces txog rau ntawm qhov teeb meem hais tias yog Kim Jong Un lossis yog tus nom tuav tswj teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawd tau tag sim neej no mas qhov ntawd tsis muaj tseeb na tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws. Mas rau qhov nyob rau ntawm uas tus nom uas yog tuav tswj teb chaws Kaus Lim qab teb ntawd lossis Moon Jae-in tau tshaj tawm nyob rau li ntawm xov xwm hais tias Kim Jong Un los yog tus nom tuav tswj teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawd tseem muaj txoj sia nyob thiab uas yog nyob zoo tsis muaj mob dab tsi. Thiab nyob rau li ntawm qhov xov xwm tau muaj tshaj tawm hais tias yog Kim Jong Un tau muaj mob muaj nkeeg nyob rau li yav sij hawm uas yog Kim Jong Un tau ploj tau pawv ntsej muag uas yog tsis pom los mus tawm nyob nrog rau ntawm uas yog teb chaws Kaus Lim qaum teb los yog tias tsis pom los mus khaj vais lossis ua hauj lwm li cas tau ntau hnub uas yog muaj li ntawm ib as thiv ntau los mus no, suav txij hnub vas thib 12 lub 4 hlis ntuj dhau los mus no. Ces ntawm xov xwm hais tawm nyob rau ua ntau zus hais tias nyob rau yav sij hawm hnub tim 12 ntawd ces yog Kim tau muaj mob muaj nkeeg uas yog mob txog rau ntawm nws lub plawv ntawd es yog hnub tim 12 ntawd ces yog nws mus phais plawv no mas yog. Ces yog ntawd thiaj ua rau hais tias Kim Jong Un muaj tus mob plawv los yog tias nws mob hnyav nws thiaj tsis tawm los mus khaj vais lossis ua hauj lwm nyob rau ntawm Kaus Lim qaum teb. Ces thiaj li ua rau xov xwm tawm tuaj ntau zus muaj ib co tau los mus tso duab txog rau ntawm uas yog nws txiv cov duab tuag thaum ub es muab coj los mus tso ntawm lub chaw tuag es muaj neeg coob coob ntawd kuj tseem muaj cov neeg muab coj los tso li ntawd dag hais tias yog Kim Jong Un thiab. Mas qhov no ua rau ib txhia neeg kuj ntseeg mus lawm coob kawg nkaus, tab sis qhov tseeb tiag tej ntawd nws tsis muaj tseeb. Ces txog li ntawm hais tias Kim Jong Un puas muaj mob tiag tiag ntawd nyob rau li ntawm uas xov xwm Thaib lawv tau tham tawm thiab piav tuaj mus mas tham txog hais tias nyob rau li ntawm tau muaj ib tug doctor uas tam sim no nyob rau sab uas Kaus Lim qaum teb ntawd mas nws yws yas thiab hais tias yog hais txog rau tus mob ntawm Kim Jong Un no ces yeej muaj tiag no na yog. Hais txog rau ntawm qhov hais tias phais plawv lossis phaj huam cai ntawd no qhov ntawd mas yeej muaj tiag, tab sis hais txog rau qhov tias mob hnyav ntawd no mas lawv tsis muaj leej twg paub txog li thiab no na yog. Ces qhov xov xwm no nrov ntu zus nyob rau caij nyoog uas yog hnub tim 13 sij hawm ntawd los mus txog ntua rau tam sim no uas yog tias tsis pom Kim Jong Un tawm los mus khaj vais lossis ua hauj lwm nyob rau uas yog ntawm teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawd. Mas nyob rau yav sij hawm kiag uas yog hnub tim 15 uas 4 hlis ntuj dhau los no yog ib hnub uas vas kawm lossis yog uas ib hnub hnub yug ntawm uas yog Kim Il Sung uas yog Kim Jong Un yawg uas yog tau rov qab los mus txog rau hnub yug rau hnub tim 15 ntawd ces lawv kuj tau muaj kev uas los mus xa loos xa loos lossis yog tau muaj kev uas zoo siab hnub yug ntawm uas yog Kim Il Sung uas yog Kim Jong Un yawg, tab sis kuj tsis pom uas yog Kim Jong Un lossis yog Kaus Lim qaum teb tus nom tam sim no tawm tuaj mus nrog lawv koom lub ngas vas kawm no thiab thiaj ua rau neeg ntiaj teb xav mus ntau tsav ntau yam txog ntawm qhov teeb meem uas yog Kim Jong Un tam sim no. Ces los rau li qhov xov xwm hais ua ntu zus hais tias yog Kim Jong Un tau mob hnyav txog rau qhov tias xyov ciaj thiab tuag ntawd no mas ua rau muaj coob tus kuj cia li ntaus nqi thiab cia li nrog xav hais tias yog li ntawd yog Kim Jong Un tsis zoo es tag sim neej lawm leej twg yuav los tuav tswj nyob rau teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawd. Mas yog ntawd sawv daws thiaj li xam pom hais tias yuav tsum muab tus uas poj niam uas yog Kim Jong Un tus noob xaus ntawd lossis nws tus muam yau ntawd uas yog lub npe hu ua Kim Jong Il ntawd los ua tus tuav tswj. Sawv daws kuj tseem xav mus rau ngej ntawd lossis qhov ntawd ntau thiab coob ntu zus kawg nkaus li. ntxiv. Tab sis nyob rau li ntawm uas tus doctor uas yog nyob rau Kaus Lim qaum teb uas yog Thaib uas los tau hu xov tooj mus sib tham txog ntawm qhov teeb meem no, nws kuj hais tias hais txog rau ntawm qhov yuav teeb tsa leej twg los mus tuav tswj teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawd mas kuj tsis paub hais tias yuav yog leej twg, tab sis lawv yeej yuav tsum ntsia tus uas kom muaj qhov nkaj qhais lossis yuav tsum ntsia tus uas muaj qhov kev txawj ntse, muaj lub hom phiaj uas yog yuav tsum nyob rau hais tias yog nais phoo ntawd mas thiaj los ua tus tuav tswj tau teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawd thiab. Mas hais txog rau ntawm qhov tias yuav tsum muab tus noob txhaum ntawd xwb los mas qhov ntawd nws kuj tseem nyob rau qhov tias tsis nej los yog tias tsis muaj qhov tias yuav yog los tsis yog thiab no na yom. Ces qhov no yog kev uas xav hais tias yuav teeb tsa leej twg yog tias Kim Jong Un tsis zoo es muaj mob li ntawd tiag, tab sis qhov ntawd kuj tseem tsis yog ib qho yuav tseeb hais tias yog Kim Jong Un mob hnyav los yog tsis mob hnyav li thiab, rau qhov yeej tsis muaj leej twg yuav paub tseeb npaum li cas. Ces nyob rau ntawm uas yog xov xwm CNN nyob rau Amelikas teb chaws kuj tau nthuav tawm ua ntej tshaj plaws thaum uas qhov teeb meem no tshwm sim tuaj txog tias Kim Jong Un tau mob hnyav thiab uas yog muaj kev uas yog phom sij ntawd. Ces nyob rau ntawm uas yog Donald Trump lossis ntawm uas tus nom tuav tswj teb chaws Amelikas kuj tau tsis pom zoo rau ntawm uas yog CNN xov xwm hais tias yog ib qho hais tsis muaj tseeb, yog ib qho xov xwm cuav dag rau tib neeg xwb. Ces Donald Trump yeej tsis ntseeg thiab yeej hais hais tias Kim yeej tsis muaj txoj kev yuav txaus ntshai lossis muaj mob zoo li ntawd, Kim yeej noj qab nyob zoo xwb. Nyob rau ntawm tus nom Amelikas lossis Donald Trump kuj hais li ntawd thiab. Ces los rau tam sim no Donald Trump kuj tau uas xa kev uas yog nqua hu lossis yog xa kev noj qab nyob zoo tuaj mus rau uas Kim Jong Un hais tias kom Kim Jong Un tsuas muaj noj qab nyob zoo xwb, los yog tias tsuas thov kom Kim Jong Un noj qab nyob zoo xwb kom txhob yog li ntawm tej xov xwm cuav tej xov xwm dag ntawd. Mas qhov no yog qhov kev uas yog thov lossis nqua hu. Mas tsis tas li ntawd haj nyob rau li ntawm uas teb chaws Amelikas lawv thiaj tau siv daus thias uas tuaj mus soj ntsuam nyob rau teb chaws Kaus Lim qaum teb hais tias yog qhov teeb meem tam sim no tau tshwm sim zoo li no es yog li cas rau li cas tiag, lawv thiaj tau siv daus thias tuaj mus soj ntsuam thiaj li pom hais tias nyob rau li ntawm lub moos Taj A Kaj uas nyob rau li sab hnub tuaj ntawm sab Kaus Lim qaum teb ntawd ces tau pom uas ib lub tsheb lus fais uas yog mus nres nyob rau ntawm lub moos uas yog Taj A Kaj ntawm no. Ces raws li ntawm uas yog lub daus thias no lossis ntawm cov neeg txawj ntse lawv hais tias ntawm qhov chaw uas yog nres lub lus fais no mas nws yog ib qho chaw uas yog nres cov lus fais uas yog cov neeg uas yog muaj meej mom lossis ntawm cov nom loj xws li ntawm uas yog Kim Jong Un lawv cov no xwb thiaj li muaj txoj cai uas yog nres tau lub tsheb lus fais nyob rau ntawm no xwb no na yom. Ces lawv kuj xav hais tias lub uas tsheb lus fais no yuav tsum yog uas Kim Jong Un tuaj nyob rau ntawm uas lub moos no lawm xwb, tab sis lawv yeej paub tsis tseeb txog qhov hais tias yog li ntawd nws ho mus nyob rau qhov twg tiag tiag rau sij hawm tam sim no thiab ua dab tsi puas muaj mob muaj nkeeg li lawv hais tawm tuaj ntawd. Ces qhov no ib qho ua rau sawv daws yeej tseem paub tsis tau meej tseeb hais tias yog tam sim no Kim Jong Un nyob rau qhov twg tiag tiag thiab ua dab tsi tiag tiag rau tam sim no thiaj ua rau Kim Jong Un tsis pom tawm tuaj mus khawm vaim lossis ua hauj lwm nyob rau li ntawm Kaus Lim qaum teb no. Ces yog nyob rau ntawm lub moo uas yog tsis zoo hais tias yog Kim Jong Un tag sim neej ntawd mas qhov ntawd los kuj yog ib qho uas tsis muaj tseeb thiab rau qhov lawv siv daus thias kuaj txoj lossis yog daus thias soj ntsuam ces tsis pom muaj ib qho yuav txawv txav hais tias muaj neeg koom coob coob lossis ua pab ua pawg qhov twg li. Yog hais tias Kim Jong Un tag sim neej mas yuav tsum muaj neeg coob heev tuaj koom ua pab ua pawg lossis nyob rau ib thaj tsam twg xwb, tab sis nyob rau ntawm lawv kev soj ntsuam daus thias yog soj ntsuam paub ntawm no ces tsis muaj ib qho yuav txawv txav li cas hlo li. Ces qhov no thiaj paub hais tias yog tsis muaj txog li ntawm qhov tias Kim Jong Un tau tag sim neej thiab nyob rau ntawm lub daus thias no tau soj ntsuam paub li ntawd. Ces lawv kuj paub los txuas ntxiv rau ib qho hais tias nyob rau li yav sij hawm hnub tim 26 dhau los no lub 4 hlis ntuj uas yog Kim Jong Un tau xa ib tsab ntawv ua tsaug los yog qhuas mus rau ntawm uas lub moos Samyon uas yog lub moos lossis lub nroog lawv nyuam qhuav tsim teeb tsa tshiab los mus ua ib lub nroog uas yog thoob thiauj lossis ntoj ncig rau sab teb chaws Kaus Lim qaum teb no. Ces yog ntawd nyob rau ntawm tsab ntawv uas yog xa los mus rau ntawm lub moos no los thiaj li ntaus nqi tau lawm hais tias Kim Jong Un tej zaum yuav tsis muaj qhov mob hnyav npaum li cas. Tab sis xov xwm kuj hais tias nyob rau ntawm tsab ntawv uas yog los hais tias Kim Jong Un xa los mus rau ntawm lub moos Samyon no kuj tsis paub hais tias xyov yog xa tiag los yog tsis muaj tseeb thiab no na yom. Ces muab hais kiag los mus lawm ces xov xwm uas yog peb pom tham tuaj ntua zus nyob rau sij hawm tam sim no kuj tsis muaj ib qho yuav ywm yam kom paub tseeb tseeb kiag hais tias yog li cas rau li cas tiag tiag. Tab sis nyob rau ntawm xov xwm kuv muab tham ua ntej ntawd pom tas hais tias nyob rau ntawm tus nom uas yog Kaus Lim qab teb ntawd yeej ywm yam lossis yeej tshaj tawm kiag hais tias yog Kim Jong Un no tsis tau tag sim neej thiab nws noj qab nyob zoo, tsuas yog hais li ntawd xwb. Ces yog li ntawd peb paub tau lawm hais tias nyob rau ntawm qhov xov xwm tias tag sim neej ntawd thiab mob hnyav ntawd no mas tej zaum yuav tsis muaj tseeb. Ces raws li ntawm xov xwm tau tshaj tawm thiab hais tuaj li kuv muab tham dhau los mus no. Ces nyob rau ntawm tej xov xwm kuv muab tham dhau los mus no nws kuj tsis yog ib qho yuav hais tias kom muaj tseeb npaum li cas, tab sis kuv muab muab saib rau li qhov hais tias yuav ntxim thiab qhov yuav txaus ntseeg zog es muab tham me ntsis no rau peb sawv daws tau paub ua ke txog rau uas xab phaj txog ntawm uas yog tus nom Kaus Lim qaum teb lossis Kim Jong Un uas yog tias tam sim no nws nyob li cas rau li cas ntawd no mas peb tsis muaj leej twg yuav paub txog li, rau qhov tej xov xwm kuv tshawb fawb los mus no tsis muaj ib tug yuav hais txog qhov paub tias tam sim no nws nyob rau qhov twg tiag tiag thiab ua dab tsi hlo li, yeej tsis muaj leej twg paub txog hlo li. Tsuas yog lawv sim daus thias los mus soj ntsuam li kuv hais ntawd es pom lub uas yog tsheb los fais tsheb ciav hlau ntawd los nres li ntawd lawv tsuas xav hais tias yog Kim Jong Un, tab sis kuj tsis paub meej hais tias xyov yog los tsis yog thiab tam sim no nws nyob rau qhov twg li. Qhov no tseem ib qho rau sawv daws yeej xav tsis tawm los yog tias yeej paub tsis tau li thiab. Es li cas peb mam li soj ntsuam txuas ntxiv rau xov xwm rau yav tom ntej seb hais tias nyob rau ntawm Kim Jong Un no ho muaj qhov mob txav txav los yog tias nws ho muaj teeb meem tshwm sim li cas thiaj ua rau nws tsis tawm tau muaj li ib vij los mus no lawm. Ces coj peb los mus tham me ntsis txog rau ntawm hais tias teb chaws Kaus Lim qaum teb no lawv puas tau muaj tus kab mob sib kis hlo li, los yog tias puas tau muaj neeg mob tus kab mob sib kis ib leeg hlo li nyob rau li sab teb chaws Kaus Lim qaum teb no. Ces raws li ntawm tau soj ntsuam li xov xwm Thaib uas yog tau muaj tus doctor nyob rau sab Kaus Lim qaum teb no tau yus yas no tsis hais raws li ntawm xov xwm hais tias nyob rau li tam sim no Kaus Lim qaum teb ntawd yeej tsis tau muaj ib tug uas yuav mob tus kab mob sib kis hlo li. Qhov no mas yeej muaj tseeb li ntawd tiag no ne yom. Tab sis nyob rau li xov xwm tau pom muaj li peb hnub dhau los mus no nyob rau hnub vas phaj haj uas yog hnub dhau los mus no uas yog tau muaj cov uas cov nais thij lossis cov xauj xas Suav teb lawv tau ya mus rau sab Kaus Lim qaum teb ntawd uas nyob rau sij hawm thaum muaj qhov xov xwm txog uas yog Kim Jong Un tsis xis neej los yog tias muaj rau qhov hais tias tuag tas sim neej ntawd uas xov xwm tshaj tawm tuaj mus li ntawd ces Suav teb thiaj tau xa cov xauj xas lossis cov kws kho mob Suav teb ob peb leeg mus rau sab Kaus Lim qaum teb ntawd. Tab sis nyob rau ntawm qhov xov xwm uas yog xa cov xauj xas mus rau Kaus Lim qaum teb ntawd yeej tsis muaj qhov yuav nthuav tseeb meej hais tias yog lawv xa mus txog qhov teeb meem uas yog hais tias Kim Jong Un tsis xis neej ntawd los los yog li cas, rau qhov tias Kaus Lim qaum teb ntawd yeej tsis muaj neeg kis mob tus kab mob sib kis hlo li. Qhov no kuj tseem yog ib qho uas tsis tau meej tseeb pes tsawg li thiab tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws. Es nyob rau qhov xov xwm hnub no kuv muab tham coj los rau peb sawv daws tau paub li no xwb, txawm qhov twg muab tham tau nej ho tsis tau nkag siab los yog tias tham tau li cas no los kuj zam txim ntau ntau rau nej cov mloog sawv daws thiab. Es ua tsaug rau nej lub sij hawm caij nyoog nyob los koom kuv txuas ntxiv yav sij hawm hnub no thiab peb mam rov qab sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.